Aql-aɣ daymen deg udrar Iwaquren, akka tettwalim tilawin-agi tibaḥanin yid-neɣ. Heggant-d kra n leqdic ass-agi. Nessaram ad awen-yeɛǧeb. Azul fell-akent. Azul. Lhan idurar. Allah ibarek. Allen-nneɣ uɛant akk. Almi d amdun At Umenṣur, almi d taḥriqt Alipar, almi d Timumnin, almi d Tala Pennar, almi d Jeqrun, almi nuɛa akk. Alma d Timducin, alamma d yemma Tamguṭ. Aql-aɣ nuɛa neqqim deg yiwen umṭiq, nuɛa ṣṣellaḥ di yal tama. Aɣ-d-asen s lxir d lewqama, aɣ-d-asen s wayen lɛali, s warraw-nneɣ ad ilin, s yergazen ad ilin, tilawin lɛali ad ilint, ad nili yakk, ad tedfi tasa-nneɣ akk. Imara ɛla ǧiha, aql-aɣ di tmurt n ṣṣellaḥ, di tmurt n lejdud. Yenna-yas tamurt n lejdud teqwa, tesɛa lbaraka. Tamurt-agi, deg-s i ffren imjuhad. Xali Akli Qasi Waɛli, ad t-irḥem Rebbi, atan anga yedduri tiɣmert-ihin, yewweḍ-d uɛeskriw almi d tawwurt, netta yuɣ-it lḥal dihin ur t-yuɣ ara. Almi yuder lɛesker, iruḥ asif asif, agi almi d tagersift i d-yeffeɣ, asif asif i iruḥ. Tanemmirt. Asmi mmuten 48 n terras di tala. Ass-nni netta yuɣ-it lḥal iwsawen-agi di Jeqrun, yuder-d ar da. Asmi yuɣal lɛesker ilḥeq-it-id, ikcem-d s tewwurt, yedduri tiɣmert-ihin. Yedduri, mi rnu yeɣli ara ṣṣur-agi n ttnaṣfa, yedduri. Yenna-k yewweḍ-d uɛeskriw almi d tawwurt, ur yi-d-yuɣ ara. Almi d asmi iruḥ akk lɛesker d iḍ, yuder asif asif-agi almi d tagersift i d-yuli. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ a xalti, ay tsemḥeḍ, Leqbayel akka seg zik ttamnen akka s lemqamat-agi irkul neɣ xaṭi? Lemqamat-agi, yella Rebbi, yella lemqam. Rebbi d amezwaru. D lemqam-agi, llan zik-nni akken ṭṭsen almi yuli wass, igerbsen-agi yella gemmaḍ-inihin, taẓrut-ihin tella da. Almi d asmi ṭṭsen, almi d asmi yuli wass, ufan-d igerbsen da ttaqam laqali. Yenna-yas igerbsen da ttaqam deg yiḍ yemnaqalen. Ufan-d igerbsen da, taqam i tuɣal ar dihin. I t-id-ufan at zik. Meɛna, ay tsemḥeḍ a xalti, acku yella kan cwiṭ akkagi, tettamnem akka mliḥ s ṣṣellaḥ-agi, am akken ttaken tazmert, dderya win ur nesɛi wara zeɛma, neɣ xaṭi? Ndeɛɛu. D Rebbi, yak. Ndeɛɛu. Tettamnem? Wellah, nettamen mliḥ. Meɛna? Jida. Jida, ad terḥem Rebbi, ad tesɛu taqcict. Ad tesɛu taqcict, tenna-d aseggas nettat ur temmut. Ur temmut, ur teddir. Tenna-d iwax sers igerbeslen, sɛeddaɣ-tt-id ṭṭaq. Tenna-k nniɣ-as ay igerbeslen, dawi neɣ awi. Tenna-k azekka-nni lweqt-nni tiweḍ amkan-is, tenna-k ruḥeɣ ad xedmeɣ lecɣal-iw di lexlawi. Ulamek tt-ǧǧiɣ, ma ǧǧiɣ-tt ugadeɣ ad tt-id-afeɣ temmut, ma qqimeɣ tbeṭṭel yakk lecɣal-iw. Tenna-k ur yefki ara lḥal ad qqimeɣ deg uxxam. Tenna-k nniɣ-as ay igerbeslen dawi neɣ awi, ay igerbeslen dawi neɣ awi, ufiɣ-tt-id temmut. Wellah ar yi-tt-id-tenna jida. Meɛna, nekk cukkeɣ lecɣal-agi irkul d acu ara yekkes Rebbi, ttamnen s uɛessas n zik, Rebbi sebḥanu kan i izemren, neɣ ala xalti, amek i nniya. Nniya. Ssebba, Rebbi ad k-iɛin. Nekni ndeɛɛu di ṣṣellaḥ, Rebbi yeqqar-d amin. Ttɛawanen, ttɛawanen Rebbi. Yettma ṣṣellaḥ-agi a xalti, ay tsemḥeḍ, d nutni i ixedmen lxir, mačči. Ayen tenwiḍ, ayen ur tedɛiḍ, Rebbi ad d-yini amin. Akka. Aqagi, ayen tedɛiḍ, Rebbi ad d-iqbel. Iqbel-d Rebbi. Mačči d tumnin, nesɛa lmecrikat, nettamen s winat-agi. Yettma tumnemt belli d Rebbi sebḥanu. Rebbi sebḥanu, ad tedɛuḍ, ad iqbel Rebbi. Deg umḍiq n ṣṣellaḥ-agi, ad tedɛuḍ i Rebbi, netta ad iqbel. Rebbi ameɛzuz, deg umḍiq-agi n igerbeslen, ad ɣ-d-iqbel s wayen lɛali, mačči s wayen n diri. Ncallah. S wayen lɛali ara ɣ-d-iqbel. I leqdic-agi-nkent n wass-agi tettheggimt akka? Tura leqdic-agi nekk aql-i ur ẓriɣ ara, sliɣ deg igerbeslen, aql-i rriɣ-d d asawen. Tiɣrit kan i tettheggi. Zureɣ deg-s d lweɛda ad nɛiwen, deg-s d Rebbi ameɛzuz ad aɣ-d-iqbel s wayen lɛali ad nedɛu. Aql-aɣ di ṣṣellaḥ. Tizzanuɛat-nni irkelli aɣ-d-iqbel Rebbi. Ncallah, i d-tsiwlemt i xalti Malika ad tehder cwiṭ. A xalti Malika. Ad rriḍ ɣur-m. Azul a xalti Malika. Azul fell-am. Ay tcebḥeḍ ass-agi d tasekkurt. Ah, ṣaḥit. Ɛeslama-m ar dagi, tmurt-im. Tanemmirt. Kemm d tamurt-im. Tanemmirt. Acu-t leqdic-agi d-theggaḍ ass-a? Aql-aɣ nebɣa ad d-nesken ikerpeslen-agi. Ma d lejdud-nneɣ zik qqaren-d mnaqalen. Ma d nekkni ur neẓri ara. Nehni qqaren-d mnaqalen. Akka i d-ḥekkun. Ah, lǧameɛ yella dihin s axxam-ihin, taẓrut tella da. Tuɣal taẓrut-nni ḥkant-tt-id jida u jeddi, imezwura yakk. Taẓrut-nni dagi tnuqel ar din, lǧameɛ-nni nuqel-d ar tagi tmurt-nneɣ. Yeqqim d lǧameɛ asmi d lgirra, huddent lgirra, yuɣal yeqqim akkin. Si lgirra atan yeqqim akken ur t-nerri, ur yeɛni yiwen ad t-iqerḥ lḥal ad iḥerrek iman-is. Nebɣa ad t-id-nesbeggen akka i taddart ad tuɛu. Igerbsen d ttaqqa i s-qqaren. Taddart Iwaqquren. Lɛerc Iwaqquren merra, tamurt-nneɣ atni di turan akk cebḥen akk wenɛen. Ataya. Ad kem-id-seqsiɣ a xalti Malika daɣen, ma ulac uɣilif, ahat d aseqsi d-yettuɣalen myal tikkelt, Leqbayel ttamnen akkagi s lemqamat-agi. Ttamnen mliḥ. Meɛna, ay adra, s Rebbi i tumnem d win tt-id-iqeṭṭun lecɣal, neɣ ittekki ufus n lawliya-nni, neɣ? Subḥanu, subḥanu a Rebbi, nufa-t-id, neṭṭef deg-s. Weḥd-s d netta. Weḥd-s. I lemqam-agi d acu-t ihi wazal-is ɣur-wen? Azal-is ɣur-neɣ d lemqam ttzuṛun-t medden, tamɣart-iw tḥekku-d fell-as, d ayen lɛali i d-tettaf dagi, mačči d ayen n diri. Ay tsemḥeḍ yetma kemmini mi ara d-terzuḍ ar dinna, ad tedɛuḍ i Rebbi ad d-yeqbel yetma deg umkan lɛali. Deg wul-iw iqbel-iyi-d, ma ẓriɣ ara, ma nekk icebba-yi-d Rebbi iqbel-iyi-d. Ayɣer? Xaṭer d amkan lɛali winna ɣur-m. D lɛali ɣur-i. D lɛebd lɛali, d lɛebd lɛali, xdem ayen lɛali. Tura, lǧameɛ-agi nniɣ-am-d yella akken i wasif. Taẓrut ar da i wasif. Uɣalen mnaqalen. Nufa-t-id akken lejdud. Kul netbeɛ Rebbi lɛali, aql-aɣ nettamen ayen lɛali ɣur-s, nettamen ayen lɛali nekkni akken nniḍen. Yettma Rebbi ur yesɛi ara crik. Ur yesɛi ara crik. Akka, ṣaḥit. Nebɣa ad s-nexdem ayen lɛali. Yettma wagi d lawli, yettwassen. Ad nexdem akk i tlawin-agi yakk merra, lweɛda, ad neɛreḍ akk cwiṭ cwiṭ. D lbaraka. Lbaraka. Kemm daɣen a xalti, akka i tettwaliḍ neɣ ala? Rebbi ur yesɛi wara crik. Yesɛa Rebbi crik. Yesɛa. Lawliya-agi d Rebbi i tt-id-yefkan. Xedmen lxir nutni, mmuten. I ɣ-d-yefkan. Ur s-nɛeddel acrik i Rebbi. Ara lbaraka d Rebbi i tt-iɛedlen i umḍiq-agi. Mačči d lawli-nni. Mačči, yella wi d-ixelqen iman-is sennig Rebbi. D Rebbi i ɣ-d-yefkan. D Rebbi akk i ɣ-d-yefkan. Yefka-yas nnur i umḍiq-agi, yefka-yas lbaraka i umḍiq-agi. Ncallah. Ad tedɛuḍ s ddeɛwa lxir, a Rebbi ad d-yini amin. Akka, d tidet. Tamɣart-iw tḥekku-yi-d, uɛiɣ ticemmaɛin, uɛiɣ-d aya, uɛiɣ-d aya. Ticemmaɛin, leɛqab-agi. Akka. Neɛdel seg tefra lgira, neɛdel taɛciwt i d-ihenna imawlan-iw, nettḥuccu asaɣur, negzem tisufan i yisɣaren, imir nesserɣay isɣaren. Ad neqqim dihenna, di tɛecciwt-nni, ad d-nettuɛu ticemmaɛin tteddunt nafsawen. Wagi n wakli ḥend ameẓyan akk yeččur d ticemmaɛin. Ay tsemḥemt daɣen, bɣiɣ ad kent-id-samiɣ ahat yiwet tneqqiḍt nniḍen. Nniɣ-d lɛeqliya-agi n Leqbayel seg zik ahat tameṭṭut ur tseɛɛu ara dderya neɣ tameṭṭut tuḍen neɣ ttrazun-t akka ar ṣṣlaḥ-agi neɣ xaṭi. Ama d Sidi Ɛmar Crif, ama d... Llant igad yettamnen rezzunt, ih. Ttawint lweɛda, ttawint, ttawint lweɛda, teččen lɛibad. Lweɛda-nni teččen lɛibad. Lɛibad-nni imiren lluẓen. Lluẓen lɛibad-nni imiren. Lɛibad-nni am dɛun s lxir, ṣṣellaḥ ad d-dɛun s lxir, Rebbi ad d-yini amin. Mi cukkeɣ am akken tigad-nni ttamnent belli d lawli-nni, neɣ xaṭi? Amek, amek? Ur tt-id-tabaɛent akka d aya. Ur tt-fhiment ara balak. D Rebbi i d-yettaken ccfa, d Rebbi i d-yettaken ddwa. D Rebbi i d-yettaken. Ayen yelhan akk d Rebbi i t-id-yefkan. Akka, ad kent-yeɛfu Rebbi, tanemmirt. Aya, i kerfsen ttaqqa. Aywa, ad d-niniḍ akken. Azul fell-akent. Azul. Amek a xalti Malika, d lweɛda, yak? Lweɛda n teɣrifin. Lweɛda n teɣrifin, lqahwa, ad xedmeḍ mini poêle. Ah, igerbsen, igerbsen, teqwa ṣṣellaḥ-is, ad ɣ-d-irfeɛ Rebbi ṣṣellaḥ-is. Asmi llan yimjuhad, tirklin d lɛesker, yeččur akk ddunit, ur tettafeḍ tacelqiḥt ad tbeddeḍ deg-s. Umbeɛd ḥerṣen-ten, tebɛen-d asif-agi ad rewlen. Ḥerṣen-ten sin imjuhad ur leḥqen ara ad alin, awḍen-d ɣer dagi, amek ara xedmen, kecmen s igerbsen. Qqimen tawwurt teldi kulci. D lqudra n Sidi Rebbi, d ṣṣellaḥ n dagi, d Rebbi ameɛzuz yeɛni. Ddurin, ulin-d lɛesker, dewwren-d sya, dewwren-d sya, dewwren-d sya, dewwren-d sya, war tnuɛin. Ad ddurin, asmi d-innejmaɛ lɛesker, msefaren s isefaren, rren-d akessar, imjuhad alin yefkan ubrid, Qbel d asawen, s agni ɣef yiman-nsen ulin s amḍiq anga ttilin akk imjuhad. Agni-agi d amḍiq yeddurin. D aya. Tanemmirt a xalti. Ṣaḥit. Wwant teɣrifin-nwen a xalti Malika. Lweɛda icefɛen akk deg-neɣ. Ncallah lweɛda meqbulen. Lweɛda meqbulen, nexdem-itt i Rebbi lɛali i ɣ-d-yuɛu. Netta ara ɣ-d-yuɛun, mačči d nekkni. Akka d tidet. Hatta nxedm-it i nettaqa. Anda nuɣ yemma Xliǧa. Yemma Xliǧa taferruxt, yezgren i lebḥer d afris. Taẓallit di Ɛarafa, taguni gar warraw-is, akka, am yeɛfu Rebbi. Ad nexdem cwiṭ n teɣrifin-agi, ad nesbelḥ liḥala. Atan nḥewwec-d aḥewwec. Ad nbuḥru, amack-it wedrar. Amack-it wedrar-nneɣ, adrar-nneɣ. Dɣa ma nerna tiɣrifin akka di lexla, swaswa. Wigad iḥergen. Arrac ruḥen-aɣ merra, iberdan qqimen d ilmawen. Nehar akken. Aql-aɣ daymen ihi deg udrar Iwaquren akka d-tettwalim. Tella lweɛda dagi n teɣrifin, ttheggint-nniɣ tlawin-agi-nneɣ tucbiḥin. Lweɛda-agi. Aql-aɣ deg Iger Peslen. Deg Iger Peslen. Iger Peslen d tamurt-nneɣ, akka i s-neqqar. Iger n Weslen. Ad nḥewwes ad nuɛu, ad ɣ-d-iɛun Rebbi, neɣ ma d aɣ-ɛiwnen. Ncallah. Ad ɣ-d-iɛun akk lmumnin. Ad ɣ-d-iɛun lijan-nneɣ, ad ɣ-d-iɛun lɛeqqal-nneɣ. Ma yella Rebbi, nettḍamaɛ di Rebbi, win yebɣan ad aɣ-iɛiwen, nebɣa ad t-nerr, ad nettḥewwis ɣur-s, ad nxeddem lficṭa. Ad temlili twaculin dagi. Ad temlili twaculin, ad nxeddem nuhu lxalat, ad nettnawal. Ad d-tuɣal rriḥa-nni n Leqbayel n zik. Ad d-yuɣal rriḥa-nni lɛali, ad nettqeggil dagi, ad nettḥewwis-d dagi, s imir ad nemmet, xerṣu. S teɣzi leɛmer-im, s teɣzi leɛmer-im a xalti Malika. Ṣaḥit. Ṣaḥit. As-teqqar mazal. I winna d acu-t? Wagi, ad nxedmeḍ mini point i d-nniɣ, tura ad ɛiwdeɣ, nniɣ-t-id zgelli ad ɛiwdeɣ. Wagi nxeddem-it i fellaḥen ar lexla. Ad ččen akerzi, ad ten-tawiḍ daxel tɣenǧayt, ad ternuḍ aqedduḥ iniɣman, ad ten-tawiḍ ad mini point. Tanil. Din ara tṣeffuḍ neɣ? I tfijit. Anda tzert ar yeɣmar, rebɛa, xemsa, anda tzert ar yeɣmar, d aya. Akken, semlili. Ay, ack-it wemɛic deg udrar. Dɣa ɣef yesɣaren atan ttraḥen-d ayenni. Tura wulfeɣ-ten, ussan imezwura ur wulfeɣ ara tura. Ack-iten idurar-nneɣ, tamurt-iw d izurar ɣef idurar. Icudden mebla imurar. Amek yewwa? Mazal, alma tuɛiḍ. Alma yejmed mliḥ. Xaṭer d tawzit, ilaq ad tejmed. Mi tella zeggaɣ ad tehla lxalt n tmurt. Lhant cwiṭ teɣrifin-nni? Ack-itent, ah? Wellah ara ma ack-itent. Acu d-qqareḍ, a Naba? Greɣ-tt akk. Ɛni ǧiɣ? Ad tuɣal ad tejmed, ad tejmed. Mazal. Allah ibarek. Ur yettcaḍ ara deg deqqi? Yewwa tura, ideqqi jamais. Yeddukel akk tura, yak. Ur yettcaḍ ara. Ṣafi ideqqi ur yettceggiḍ ara yakk. Ideqqi lɛali. Anta yelli tura ad nerni iniɣman. Ad ččent. Ad ččent wagi ass-a d lxali. Ruḥ. d-iɛawnen d lǧameɛ-agi ad d-tasen akk ar ɣur-s. Igerbsen-agi nufa-t-id si zik men zik, d lmersa lɛali. Anga tebɣu, kulci ẓran-t medden deg-s, ffɣen-d lɣaci deg-s, ddurin imjuhad deg-s, sirklin sin imjuhad zdaxel-agi, yiwen ur ten-iwala. Idewwer lɛesker, idewwer, idewwer almi yeɛya, ur ten-uɛin ara. Rebbi ɛzizen yesser-iten. Zik-nni akken mi nexdem lweɛda, nebɣa ad nessu lehwa, ad d-tas, ad niwlent da, ad nejmiɛ ttebyita, ad niwel da, mazal nettett deg useksu-nni, ad d-ifk Rebbi lxir-is. Ad nuɣal nebzeg merra, ad nuɣal teswa lqaɛa, ad nuɣal nefreḥ, ad nuɣal nennum-it toujours, d amḍiq lɛali d-ittaken lfayda, ncallah. Tura a ɣ-ihenni Rebbi, ideg Rebbi nerbeḥ fell-as, ideg Rebbi kra n win d-ifkan duru, ad tecfeɛ deg warraw-is, deg uxxam-is, di ṣṣeḥḥa-is, ad ternu d lbaraka di texxamt-is. Amin a Rebbi. Ncallah, ncallah. Xalti Malika, d acu-ten idrimen-agi ihi? Idrimen-agi, a ɣ-d-isiḥen Rebbi les jeunes. Ncallah. A ɣ-d-isiḥen Rebbi lɛeqqal-nneɣ. Amin. A ɣ-d-isiḥen Rebbi wigad llan di lɣerba. Amin. A ɣ-d-isiḥen Rebbi, ad nemɛawan, ad nexdem lemqam-agi. Ad nezhu deg-s. Ad nettḥewwis-d ɣur-s, ad nettferrij-d deg-s. D aya ara d-iniɣ, aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tanemmirt. Xalti Nwar Uberqay, cukkeɣ tesɛiḍ akka kra n usefru. Sɛiɣ asefru ta 25 n ssna. Xedmeɣ-t ɣef taddart-iw, xedmeɣ-t ɣef umkan-a, xedmeɣ akk ɣef taddart-iw, mačči ɣef wagi kan. Ay tsemḥeḍ uqbel ad d-tawiḍ asefru-im, amḍiq-agi amek s-qqaren? Wagi qqaren-as Igerbeslen. Igerbeslen. Igerbeslen-agi n lejdud-nneɣ. Wagi yesɛa aẓru yehna meqqran. Igerbeslen-agi yesɛa aẓru yehna meqqran. Aẓru ameqqran. Aẓru yehna ameqqran n dihin. D wihin amek s-qqaren? Wihna qqaren-as taqqa. Taqqa. Wihna qqaren-as taqqa. Taẓrut. Taẓrut ihi. Ass-nni yeṭṭsen almi d ṣṣbeḥ, ufan-d aẓru-nni n dagi yezger i wasif. Yuɣal ar gemmaḍin-inna. Akka i d-qqaren. Lǧameɛ-nni n dagi nnan-t-id, mačči zik i teḍra. Lǧameɛ-nni yellan akken gemmaḍin i wasif, yuɣal-d ar gemmaḍ-a. Aẓru-nni yellan akken dagi, yuɣal ar dihin, lǧameɛ-nni n dagi, n dihin yuɣal-d ar da. Mnaqalen, nekk ufiɣ-t-id, nnan-iyi-d lejdud-iw iqdimen. Xedmeɣ fell-as asefru-agi. Ad t-id-tawiḍ? Nniɣ-as taddart n Ǧerǧer ɛlayen i yekkaten ideflawen. Igerbeslen d taqqa, qwan iɛessasen-nsen, ṭṭsen medden yuli wass, ufan-ten-id mnaqalen. Ala ttnajin ɣer Rebbi, af yeɣzer iwaquren. Aṭas i yeddan ḥafi, akessar akked usawen. Ala ttcuddun icifaḍ, leɛmer ksiben arkasen. Abrid deg iger n wasif, taliwin idergisen. Aqeggel-nsen di lɛinṣer, s waman isemmaḍen. Taddart-nsen d tawḥiḍt, zedɣen cban izmawen. Ččan abelluḍ d iniɣman, iɣiwin i t-issenden. Ala kessen tiqeḍɛay deg udrar i yettnusen. Taguni-nsen ɣer lqaɛa, d tablaḍt i yessummuten. Aɣummu-nsen d igenni, d itran i ten-yettwanasen. Ɛacen s nnif d lḥerma, d ayi d-tefka tmurt-nsen. I wasmi tebda lgirra, juhden seg wul zeddigen. Irgazen refden leslaḥ, tilawin deg yexxamen, ttnawalent i rrifij, ssirident idammen. Ass-nni teffeɣ lbayɛa, usan-d ad aɣ-sserɣen. Labyu tekkat s ufella, di lqaɛa la ssentaɛen, tezzi yes-sen tnifift gar ddexxan d iɣiɣden. Taddart-nsen yakk thudd, yeɛreq ubrid s ixxamen. Arrac lulen-d di lexla, win immuten ur ten-ṭilen. Seg wasmi teffeɣ Fransa, leɛmer i d aɣ-d-bdiren. Ur d aɣ-urin di tkettabin, ur d-hdiren deg imikṛuten. D Rebbi ar d aɣ-yerren lxir, Lezzayer truḥ d udmawen. D Rebbi ar d aɣ-yerren lxir, Lezzayer truḥ d udmawen. Am yeɛfu Rebbi a xalti Nwara. Tanemmirt-nwen. Ncallah, ncallah.